songkatin nama tua ma dokor nami. Pinati kok kujur mato pinatapian. Tu dia be kamu kerja memang baru nami mangalaka. Saya itu sih ma dapat parsaulian. Sa di solu satu botian saya sama pasatun nami ma uloson di bagasan pertikaian di las nirohata. Asa saha ma tu banggabian, saha ma tu parhorasan. Amang pandai nami. Gabi. Enang pasaton nami ma perbueni tangyang nami. Pedamang ma godang na hobar susu. Di bagasan hahi pasok kita dohot di bagasan las niroha. Dihamu ke berenami nang akalai nami di son rohami boru ni hula-hula nami hula-hula ta mabuan ulus nagajang ulus sitorok rabu pita nami mau tuamatan na mertua di mata gajang mabarita gabi gajang barita las niroha torok si rabuna torok manang pinopar dihamuna akala nami dohot iboto nami hatani na metua ido na nang doron nami dihamu akala ido ibotoku asa pinati hujur ditobi ditabian tu dia beto kamu mangalaka sa itu sima dabotan persau dia kapohopu pinopar munang doron nami ma hatani na metua asadaka di bulu godang tanggo matong di beteton si pur magodang makada dana na metsa tu na magodang si toka panahi nahiton asa saha masulu saha tu botian uwasa tayo maulus di pertikenor tu hamuna saha matok kita liling mangulu saha tu banggabian saha tu parhoratan amang padenami bedamang obartusi. Mauliate ma dihita saluhu na tarlumobi ma dihita di namar hula hula boru takas jala tarida do di bagasa senerion uli jala denggan ulauta di bagasa las niroha dot holong nasiana matta namar tua di bata alani akan nani ulani akarajan yamang boru kodo laos di sommahami martangyak tu mata na martua di bata di horong ni hula-hula muna kerajaan yamang boru di sahapon di batama akan nasinita ni rohamuna tujuluan ni arion asa sigajang umur hamuna jala si torok pinopar jala omma pangiduan nami molo dia ka nahurang na lobi dia ka ulaw ni pos rohanami akamang boru makroh nauli nadeng kado tujuluan ni arion marhitei makarajaan yamang boru na burju disok kami hula-hula muna mabuan ulos nagajang si toro rabu si sadatangi kita tutu hatta pardinggan basai asa si gajang umur mahamu saluhu na jalatino si toro pinopar udur mahamu akamang boruku leleng mangulu sahatu na saur matua sonang sora mahua amang permusik nami napasahaton nami ma parbu ni holong nami las ni roha nami turaja ni amang boru nami bain nahobartusi